Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 15, kaji 1 kaw nna 2, 10 kaw nna 14 du hkra. Dai aten hta Yerusalem kaw nna Hparishe ni hte laika ka ai sara ni Yesu kaw du sa nna, na sape ni gaw hpa majaw, ji wa ni a htung tara hpe tawt lai kau ma ta? Shanhte lata n kashin ai shat sha ma ai, ngu tsun ma ai. Shawa masha ni hpe shi shaga la nna, madat nna chye na la mu. N-gup de shang wa ai sha hpa gaw, dai masha hpe awu asin di kau ya lu ai n rai. N-gup kaw nna pru wa ai baw mahtang, masha hpe awu asin di kau ya lu ai, ngu wu ai. Shaloi, shi a sape ni sit sa nna shi hpe, Nang tsun ai ga hpe Hparishe ni na ma yang, shanhte myit machyi ai hpe nang chye n ni? ngu ma ai. Shi shanhte hpe shi htan tsun ai gaw, Sumsing lamu na nye Wa e n hkai ai hpun shagu, ru hte nawng baw kau ai hkrum na ra ai. Shanhte hpe hkum matang mu. Shanhte gaw myi kyaw ai lam woi ningshawng ni rai ma ai. Myi kyaw ai wa gaw myi kyaw ai wa hpe lam woi yang gaw, shan lahkawng nhkrun de hkrat bang na ma ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hparishe ni a htung tara lam na chye lu ga ai. Hparishe ni hte Chyum laika ka ai sara ni gaw, shanhte hkap la ai htung tara ni hpe madung n-gun jaw hkan sa nga ma ai. Shing rai, lusha n sha shi yang, lata kashin ai gaw hkam kaja lam a matu re ai hpe, apwi bwi sha shanhte gaw daw jau ai ladat lamang de galai wa kau shangun ai hku, garam lajang la chye ma ai. Dai daw jau ai ladat htung hkring arawn alai ladat ni gaw, shinggyim masha ni hpe mara lu ai prat, gyit hkang da ai prat kaw nna shalawt kau ya na matu sha rai nga ai. Dai mabyin ni gaw n-gup kaw nna pru wa ai ga si hte, myit kraw kata na, gin shapraw ai, n kaja ai myit nyan marai ni gaw, shinggyim masha ni hpe sha hkram chyi chye ai re ai hpe e, Madu Yesu gaw jat ja madi madun tsun sharin shaga nga sai re. Shing rai, shiga madat ni yawng hte e, san pra ai John Mary Vianney zawn, shagrit shanem ai hte, tsawra matsan dum lama ai myit hpe hkan sa shatup let, tinang a myit masin wenyi hpe san seng san pra ai hku tawn da nga sa chye nna, dai zawn re ai chyeju ni hpe lu hkra hpyi la nga ga law. Shing rai, dai ni gaw san pra ai John Mary Vianney a poi nhtoi shani rai nga ai. San pra ai John Mary Vianney gaw ginwang up jau ni hpe laksan yu karum ya ai wa rai nga ai. Dai majaw, wa jau ni a matu laksan akyu hpyi ya ai shani mung rai nga ai. Dai majaw, nawku hpung masha ni, tinang a ginwang up wa jau ni yawng a matu laksan akyu hpyi ya nga ga ngu, n-gun jaw dat lu nngai law.